Ih hnoi yie gorngv diuh loz-hnoi mienh gorngv se sieqv dorn houh saeng naaic ninh mbuo oix jaax, mv baac yaac mv duqv longc jaax zoux auv zoux nqox nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh dorn ziangh daaih se hlo hlang nyei, qaqv leic yaac maaih camv nyei, maaih gaux nyei. Ninh ziangh daaih duqv 16, 17 hnyangx nyei mienh aqv. Norm laangz naaic aengx maaih dauh sieqv ziangh daaih ndongc haaix nyei nzueic, duqv 15, 16 hnyangx wuov hoc aqv. Ninh mbuo i dauh naaic ninh mbuo juangc laangz hnangv lorqc. Mv baac ninh mbuo yaac jauv doic nziaauc yiem faix nyei wuov daaih haih nziaauc doic. O, taux naaic norm ziangh hoc aeqv, ninh mbuo se benx sieqv dorn houh saeng aqv. Haih oix jaax, haih hnamv jaax aqv loh. Hitv naaic se dauh dorn yaac oix m'dauh sieqv, m'dauh sieqv yaac hnamv m'dauh dorn nyei. Mbaeqv m'dauh dorn naaic ninh nyei domh mienh diex maac naaic jomc kouv ga'naanh nyei hnangv. Zinh nyaanh yaac mv maaih camv, maaih zoqc nyei gaux duqv longc hnangv. Biauv se yaac mv gaengh maaih biauv yiem longx. Yiem norm biauv wuov yaac gomv jienv nqaang hnangv. Ga'hlen naaic yaac mbaeqc jienv datv, longc wuov hauv wuov nyei datv wuov mbaeqc, mbaeqc jienv ga'hlen hnangv, mv gaengh maaih biauv zoux duqv longx. Yiem jienv se gorngv mbiungc mv njiec nor hoc hnangv. O, dauh dorn ninh se hnamv daaih dauh sieqv naaic yaac ninh mbuo nyei domh mienh wuov butv-zoih mienh, butv-zoih ziouv hnangv lorqc. Aeqv nor, dauh dorn naaic ninh mbuo se jomc nyei hnangv, ninh hnamv daaih ninh mbuo i dauh hnamv jaax nyei mv baac aeqv, gamh nziex dauh sieqv nyei diex maac domh mienh naaic mv tongx ix bun ninh mbuo i dauh longc jaax. Dauh dorn ninh se gorngv mbuox dauh sieqv, ninh funx dingc hlo daaih ninh gorngv dauh sieqv longc zoux auv. Liuz aeqv, heuc m'dauh sieqv naaic yiem biauv mv dungx mingh longc nqox. Ninh mbuox ninh nyei diex maac domh mienh nzengc mingh liuz aeqv, ninh mbenc jienv lui-houx cuotv wuov ndiev dongc zaangc wuov mingh maaic gong lorz zinh nyaanh nzuonx daaih. Ninh hnamv jienv se mingh lorz duqv zinh nyaanh camv nyei, dorh jienv nzuonx daaih wuov, zoux longx biauv, zoux biauv siang-biauv yiem longx nyei, zoux biauv hlo nyei nzueic nyei daaih. Liuz wuov aengx maaih zinh nyaanh daaih mingh gorngv dauh sieqv daaih naaic longc zoux auv mbenc diuv hopv nyungc horngh nor. Ninh gorngv mbuox dauh sieqv hnangv naaic, ninh se mingh aqv loh, mbenc jienv ninh nyei lui-houx naaic mingh cuotv naaiv nyieqc dongc zaangc mingh maaic gong, lorz zinh lorz nyaanh. Mingh taux naaic dongc zaangc se lorz duqv gong daaih zoux aqv. Lungh ndorm yaac jiez sin nor nziouv mingh zoux gong zoux hmuangx nzengc cingx daaih hitv kuonx. Ndongc haaix nyei jienh, lui-houx naaic yaac sieqv mv duqv zinh nyaanh mingh maaiz siang lui-houx zuqv, maaiz lui-houx longx zuqv naaic sieqv mv duqv zinh nyaanh maaiz. Daaih zuqv deix lui-houx huv huv nyei hnangv yiem. Nyanc hnaangx nyanc lai naaic se sieqv mv duqv zinh nyaanh maaiz lai hnaangx kuv nyanc lorqc. Daaih nor deix nyanc deix nduov wuov nyei hnaangx-baeqc, jauv deix nzaauv, peux jienv torng peux jienv zaah naaic nyanc hnangv. Hnamv jienv se oix zoux gong, longc qaqv zoux gong, zanc jienv zinh nyaanh dorh nzuonx daaih. O, zoux gau se yiem gau se buangh buo hnyangx aqv. Lorz duqv zinh nyaanh camv haic aqv lorqc. gaux duqv zoux siang-biauv yiem longx nyei wuov hoc aqv, gaux duqv gorngv auv hopv diuv mbenc diuv hopv aqv. Siangx se nzuonx loh, mv siangx se dorh jienv zinh nyaanh camv nyei se nzuonx aqv. Heuc daaih hnamv ziangx loh, mv siangx nzuonx mingh aqv. Duqv buangh wuov dauh sieqv, gorngv mbuox wuov dauh sieqv ndaangc liuz aeqv, bun zinh nyaanh diex maac zoux siang-biauv daaih yiem jienv maac daaih mingh gorngv dauh sieqv hopv diuv daaih zoux auv nor. Nzuonx taux wuov ndau laangz hlen naaic mv gaengh duqv bieqc biauv aeqv, taux naaic laangz hlen naaic haiz mienh gorngv mbuox ninh aqv, O dorn aac, meih mingh zoux gau gong aeqv, wuov dauh sieqv wuov mingh longc nqox nyei oc. Ninh nyei maa mbuo, ninh nyei gorx mbuo naaic bungx ninh mingh longc nqox nyei aqv nor. O, m'dauh dorn ninh haiz m'deix mienh gorngv mbuox baac ninh aeqv, liemh zeih nzauh daaih mau buoz mau zaux nyei aqv. Mv maaih qaqv cau zaux, mv maaih qaqv lamz zaux yangh jauv aqv. Nzauh liuz nyei loh, heuc mun. Naaic hitv naaic se m'dauh sieqv naaic ninh yaac oix zuov m'dauh dorn nyei lorqc, mv baac aeqv, naaic laangz zaangc mienh gorngv daaih naaic se m'dauh sieqv nyei diex maac wuov haiz maaih mienh ziouv benx nyei, ziouv longx nyei lorqc, butv zoih nyei, ninh mbuo daaih gorngv m'dauh sieqv. Maiv ziangv ziangx aeqv, m'dauh sieqv naaic ninh mv oix mingh, ninh yaac mv oix wuov dauh dorn. Mv baac aeqv, diex maac domh mienh heuc mingh daaih zuqc mingh aqv. Dauh sieqv naaic mv haih haaix nor fungc zoux aqv, zuqc muangx jienv domh mienh nyei, diex maac nyei waac, nyiemv lorqv lorqv nyei zungv zuqc mingh longc mienh hnangv. Yiem naaic daaih se m'dauh dorn naaic se nzuonx biauv mingh gengh nzauh haic aqv. Lungh hnoi yaac nzauh, lungh muonz yaac nzauh, lungh donx yaac nyanc mv kuv hnaangx. Hnangv mienh gorngv nor, nzauh daaih aeqv se nyanc hnaangx wuov wuom-mueic cuotv daaih liouc njiec wuov yienh mingh. Mienh gorngv se zorqv wuom-mueic daaih piou hnaangx zoux torng nyanc nor hnangv naaic, nzauh haic nyei nyanc mv kuv hnaangx. Lungh muonz nzauh daaih yaac bueix mv njormh. O, nzauh gau se kouv haic mv haih fungc zoux. Maaih hnoi naaic ninh zuqc dauh dorn naaic ninh zuqc mingh huaav liangx-ndeic mingh zoux gong zoux liangx. Mingh taux naaic liangx-ndeic mingh ninh hnamv hnamv gau maaih mangc wuov huaav wuov buoqv jiex-zorng, mangc wuov huaav wuov buoqv jih dauh, mangc mangc wuov huaav buoqv deic-bung zaangc. Hnamv hnamv haiz nzauh haic ov, jangx zuqc wuov dauh sieqv. Haiz hnamv haic, haiz noic mv duqv longc, ih zanc naaiv dauh sieqv mingh longc nqox nyei. Nzauh haic, ninh cingx daaih baaux diuh nzung. Gingh fin ndapv bieqc nyienh win oqv, ndongc hnangv a'meih qiux bieqc longh, ndongc hnangv leih nyouh daaih kuangx diux. Leih nyouh kuangx diux aeqv, tutv naanh hnyouv. A'meih bieqc longh aeqv, naanh cuotv nyieqc. Miuc-liemh zoix seix aeqv, siouc doh nzauh. Gorngv hnangv nor. Diuh gouv naaic se ninh mbuo gorngv hnangv nor naaic, gorngv taux ndaangc wuov loz-hnoi naaic, mv hnangv ih zanc naaiv deic-bung nor, loz-hnoi naaic se sieqv naaic hlo daaih. Mv zeiz gorngv mbuo oix longc haaix dauh yietc duqv. Mbuo yiem diex maac yiem domh mienh nyei biauv naaic se mbuo hlo daaih wuov, domh mienh bungx mingh haaix ndau, mbuo daaih zuqc mingh hnangv. Mienh gorngv se maaih deix wuov, mienh daaih gorngv wuov dauh sieqv naaic, ninh mienh dorh jiem-mbeix daaih an jienv biauv gorngv, liuz aeqv, yaac mingh tuix. Tuix aeqv, yaac nyaiv haic nyei, mingh taux aeqv, yaac Dorn yaac nyaiv, sieqv yaac nyaiv, laanh mv yiem wuov ndau mangc jaax. Haiz gorngv sieqv mingh tuix nor, dorn yaac biaux mingh bingx mi'aqv. Lomh nzoih mv duqv buatc jaax. O, maaih deix se daaih diex maac domh mienh gorngv daaih bun longc hnangv. Gorngv duqv mingh ziangh mingh wuov yiem jienv biauv, congx-congx buangh yietc hiaangx oc. Liuz cingx daaih mbetc diuv i bung daaih hopv, mbetc jiex nyanc diuv daaih yiem sieqv wuov bung hopv baac liuz cingx daaih aengx fungx jienv mingh taux dorn wuov bung mingh wuov mbetc domh diuv daaih hopv. Mingh taux wuov se mbetc domh diuv hopv baac maaih deix wuov njang ndorm, lungh ndorm baaix baac dorngh, njang ndorm lungh ndorm lungh njang cingx daaih siang-mbuangz cuotv daaih ndaamv wuom bun cing-suiv, bun muic-mienh, bun diex maac nzaaux hien, bun cing-jaa kaeqv nzaaux hien naaic hitv naaic se cingx daaih duqv buatc jaax, cingx daaih duqv buatc doic wuov siangx aeqv, auv a'mangc aeqv, nqox nzueic nor zunv daaih youc zuqc longc aeqv. Nqox a'mangc, auv nzueic nor zunv daaih youc zuqc longc aeqv. Mv haih gorngv se hnangv haaix nor deix zuqc zoux aeqv, mv hitv naaic. Oix zuqc longc jienv jaax, longc jienv doic wuov, mbuo nyei maengc ziu duqv haaix nor mbuo daaih oix zuqc zoux junh mbuo nyei yietc dauh auv yietc dauh nqox nyei eix leiz nor, ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Diuh gouv naaic se gorngv nzengc hnangv nor. Mbuo muoz-doic lomh nzoih tengx jienv muangx oc.